Karom Karbi nglorat bangso video long Sudan ade dalama puthak chethandam nang ate hadak rondo bom bade civil war do bom ronlo plotang te nali tum stame chini lo moniti po ahemarid vir po lason lo hadakta moniti piglo ahemarid vir piglo Komat Angbongsi ron Kedo lo Kopi Apotsi hadak ron Dokok lo bangso lama puthak de tum chethandam nang Sudan lake isi adet lo mate country lo North East Africa a regional lo a border lake Egypt South Sudan Chad Ethiopia lapen ke Red Sea Sudan along non unwed lang ron Kedo lo bukali a prang pen stamedo lo Sudan independence long dead pen 1955 along pen ron cheng lo 17 years an a fiansi kichut Arab dominated government matela North Sudan lapen ke African ethnic group mate South Sudan Angbong second civil war dotlo 1983 anikan lapen ke kijut ke 2005 anikan si jutlo halso 2 million amunit mate lak ingkoi an amunit thilo api 2011 South Sudan separate a country long that ben peace mate mansam dolo stame bangsoa mansama bang alom sovetlo 1989 anikan Sudan along matela North Sudan along abang alam lo Omar All Bashir power bang lo ningkan thong kep chari lo hadak stame corruption pleng selo human rights mate rada tum a rights pavir lab lo khayang bong rondolo a suri amunit pathi piglo dafor podi malong bang amar si 2019 aninkan penang an protest dead ben api Omar All Bashir apana bang power ben pasun tuklo hadak arad ningarong pen kano lunlo stame bangso amunsam ke avelo basir apan power pen pasun dead pen hadak bahini powerful amuni datum dolo Sudan along alang itum si control dead lo keching si lake General Abdel Fattah al Burhan lake SAF mate Sudanese Armed Forces pen lo laben ke main army lo lake laben ke ihin ke Muhammad Hamdan Dagalupu alang lipan Hemeti pustame pupu alang like RSF mate Rapid Support Forces a paramilitary a commander lo paramilitary like army so not stame official recognized army kali sta alang litumta army atumason chesong dun po ke rabdun nangje hud ke rabdun po army atumalong sita rabdun dun lo alang litumang bong claim rap damra po pusi alang itum chedon lo laben ke claim rap nang mesena det selam nang Sudan along polo sita arlo ke pupu atum stame power kari pupu sita Sudan along rule jisi kari lalu pulutang te nali tumta chini lo power jong si kachi thi pangcheng lo pulutang te mesen ke kali lo methangang bong sita rondo vek bologe alom somate kicheng angku ke claim rap dam rap lo sita aphia lombang trust puason avidelo mate latumang bong pregjam alam dolo kachiton te alam dolo lasi 2023 aninkan April la chiklo alom alang itumang bong SAF mate Sudanese Army lapen ke RSF Rapid Support Forces Angbong chiabdutlo ada capital city lage Khartoum ada Khartoum along abang ke ron Dokok lo bom pang bom lo hele chiablo air strike men steme chetengkheng lo amar si hospital ta hingno lablo market mate hita vir lablo nicho lablo sek lablo hospital anta phalang no lablo kacharbo ke SAF pen RSF kisung nangke rongrara datum kichomove kijunmove karen kave kake ta kaphere ben si aok chum hurverlo ahem arid sita virlo 15000 amunit neke thilo exactly 15000 candidates ta penan asuri amuni ke thilo 10 million mate 100 lakhs ahem arid cheonanglo cheonang kokbo athe SAF pen RSF angbong chia bom along ke donelo dafar puadi malong bangke arong penamat si pasek lablo main victims kisung ke podun nai lage soar lotum laben ke osumarutum kicho thai kave osumarutum ben kachipatu hut osumarutum phan bap si pachuchu kicho thai brelo bap si chonang koklo matha tha ko ane kisung lasi la leader atumate power ke do atum power ka chithi lithu ong de rong rat bang ke mi oidet polake sungkrung po edo matha sinang emegbur ke pranglote helia si arjulong po usomartum ka ki school ki dun sida dunlong nilo
Kopi si kecho poma kejon poma road ahem ase ar julong lute ai bom napaklo po bon pukai ki samai katheri kapheri adhe ke tuma bang la South Sudan anat chipachong namlo nani Chad Egypt alom stamela tum chipachong namlo hada lage refugee akemalongsi along tum dolo nali tum Dokok ta haji ron kedo South Sudan ma North Sudan ma pu la si ron kedo lage North Sudan alongsi ron dolo Sudan pusi pupulo Saudi Arabia Egypt Ethiopia tum bongke bor ipik lo alang tumang bong peace talk padoji aphan stame chok chelab lo pupu agruba tum stame chepa hai thorji aphan si bor irong sita alang litum ajok si rad abangke sungnang krung lo Sudan arona puthak kicheng angku ke klango e lanam sidang 2023 pen lo sita non si karjulong lang nilisame non si karjulong lang sita me non bang Sudan along journalist atum rigs NC non abang ke kado kawe arat mandela pirthe adang an atum same chini lo arat atum kaning ri nalitum technology alaitum pulo nilitum nemang ke heman lake doctor teacher laki manji bose mang heman lo sita me hala so ke heman lake tengne lapsi non emang ke heman ke eson vedlo koson si kereng jima inu dapu bang pulo ke chomowe ke jun mowe osmar dum kangchir aduk du pik ajoine asomar bahini apanta piplap lo ame thang si piplap lo alani pen pulo Komat si ke hai kerema lake nili phan ke akenang sodawe nili kenang ji lake peace made munsam sinang ji pulo lasi hada ke dhoromamen pen khayamen pen lapukali hadak ron ke doke hadak ron ke lake power tangka kachithia joine benana resource bangela Sudan along army tumang si control de la pupu atum sita government control ji aphan si mathalo la si pupu atum stame kangton ji aphan bangke ningang hedal power ka chithi ke banghini general atum sita kedu kisung nang ke kadoka be raratum isi theta na question bangke peace do un hilang ma la si international community madela kapre deratum jurdu nangkok po alani tumang bong peace kedo thek ji aphan mane atum jong si chi bohong lo pulotang te anut kapre atum pangsamdun mate kangsai dun ason si kem nangkok po insai dun delo pulotang dada pangsamdun delo pulotang dalang tumang ron mang jurune det po laben ke Komat si rule ji ma rulong leji ma lake rada phansi pangwai nang po democracy si donang po hadak ning thelo bang so video kelang ben Kopi Apotsi Sudan adet ron Dokok ma pu aputha ka bangke chini pa melo pusi chorupar piglo nang litum bang so video ke cheng ben kijut an kelang pon thek pot jong si informative lo polotang te like speak tha subscribe tha puthot chitong thunang kaprega video long dobe thangme kardom